Volongkom Aji along kedo Saint Maholdar Welfare Society atum pen kedamtang Arkoi niphai 24 arni amethang asai hem along pherangke amei kangni pon. Bangso ahut sangti kejor kelan along ning isi dora isivet anam kelong-etji aphanta pangdak pon. Labangso pherangke amei kangni pon along Saint Maholdar Welfare Society ameiphu Bimol Teron pen kaningje pon ateng ke, Maholdar atum angbong keklem kedam kasiksak mate kechetonte kedokok ajoksi labangso asong kedamtang 2021 Phre niphai 1 arni amahang pathek nangkoklo. Labangso asong amahang kapathek nangkok mate keseng pon nangkok ke Maholdar atum angbong keklem kedam eklai vet kedo thekji lapen sangti ador pusitame isivet ador mate chingripet pen kacheparai ador ateng pen Maholdar abangphutin tame kachekroisar kedo thekji lapen ingtang kring pen keklem kedam pon pame thekji aphansi labangso asong amahang patheklo. Lapen labangso asong amahang kepathek ke tangka kachirungji aphan kali. Lapen labangso Saint Maholdar Welfare Society asong along kadokave Mohol 15 amoholdar atum do pusi meiphu Bimol Teron pen pherangke athengno pangdak pon. Saint Maholdar Welfare Society hoi pensi nanglitum media atum aphan nangchongphalo. Piloma pulo tangte nelitum lake October, 1st October 2021 aningkan si nelitum laso Welfare Society kesenglo. Tebon sitame nelitum publicity kurire, pusi nelitum cheseng mat bojot. Amatsi non dambom dambomlo. Nelitum chelangbomlo, lasi mane keklem kedam basa pu nelitum Maholdar angbong sitame kachekak nangnak kok ajoine si. Itum Maholdar hoi mane isivet aklai kedo pen methang abepar chiklem chidam pameji, chojor cholang pameji pu aphansi nelitum non abangke press meet do nangkok. Volongkom Aji pen Welson Terang, Karbi Anglong Live.